üç evladımı süt vermeden toprağa verdi. Şimdi de kardeşim. Bir tutam huzurda istediğimiz, bir tatlı gülüş. Hepsini kara toprağa verdik beyim. Haydi kalk. Selcan, bizim aradığımız huzur aha burada, karnındadır. Aradığımız huzuru da, o mutlu gülüşleri de evladımızın yüzünde göreceğiz inşallah. İnşallah beyim. Haydi. Kolay gelsin hatunlar. Sağ ol. Kolay gelsin. Sağ ol Halime Sultan. Ne güzel olmuş kilimleriniz, dokumalarınız hatunlar. Elinize sağlık. Sağ olun. Kilimlerimizdeki mavinin gök gibi, sarının güneş gibi olmasını sizden öğrendik Halime Sultan. Estağfurullah. Üzerimizde yemeğiniz çoktur. Sağ olasınız hatunlar. Keşke hayvanlarımıza semirtecek otlaklarımız daha gür olsaydı. Günlerimize daha dolgun olurdu Halime Sultan. Kilimlerin boyası için toplanan nebatlar da cılızdır. Keşke daha bereketli topraklarımız olaydı da gözümüz gönlümüz şenleneydi. İnşallah öyle topraklarımız olacak hatunlar. Otlakları uçsuz bucaksız. Çayırları kilimlerimize can verecek nebatlarla dolu. Eşi benzeri olmayan cihanın en verimli toprakları. Neresi burası Halime Sultan? Sürülerimizi otlatacağımız, kilimlerimizi daha güzel dokuyup satacağımız topraklar oradadır. Hatunlar, Bizans hududundan bahsederim. Pınarlarından delice sular akan, topraklarından rahmet, düşmanlarımızdan ganimet alacağımız, daha büyük, daha güçlü olacağımız cihandaki yegane yer oradadır. Noyan'ı da kaçırdın demek Ertuğrul. Sultana ulaşmana izin vermeyeceğim. Bana derhal Sungur Tekin Bey'i çağırın. Tez yanıma gelsin.
Beyimiz ne eder Doğan kardeş? Gündoğdu beyim gibi Noyan'ı azat mı edecektir? Olur mu öyle şey dağların ayısı? Ya ne edecek? Ne bileyim ben. Turgut kardeş, de hele ne olacak? Turgut'u daha önce böyle görmedim de. Hele Ertuğrul Bey'ime bakışı. Allah sonumuzu hayretsin.